Malam bae basudara samua di mana saja berada. Katong baku dapa kombali di, beta pung hati ada gili-gili, jadi akang bagini sudah, kalo for malam ini katong pica-pica katawa. Katong baku dapa kombali di YouTube Ini Beta Parse. Ini beta, Reza Syarnamual. Malam ini katong mau bacarita, akang punya topik itu istori hari-hari keo. Jadi, katong istori hal-hal yang setiap hari katong lia, istori hal-hal yang setiap hari katong dengar. Nah, sapa tau itu istori-istori ini akang bisa jadi sesuatu yang bae, sesuatu yang penting kalo katong bisa berbagi hidup kio satu dengan yang lain supaya samua bisa, apa? Bisa. Iya, basudara samua, ada kesalahan sinyal dari Bapak Pendeta Reza. Sebentar, masuk lagi. Ya. Siap, siap. Biasa. Toreng, toreng, dio. Sinyal putus, sinyal putus-putus. Dong su tau kata katong tinggal di ujung-ujung tanjung, jadi bagitu sudah. Telkom apa ni lai, akang pung nama ni, biking kaco, kaco for akang satu dunia ni, tar jelas-jelas, oh. Nah, jadi, malam hari ini ada beberapa tamang deng beta, katong mau istori hari-hari tentang hal-hal yang ada kaitan dengan kehidupan, corona ka, koronces ka, Carlota ka, akang pung nama barang apa lai, beta su tar mangarti. Nanti kong, sabantar, akang basudara-basudara ni dong coba jelas. Ada katong pung tata satu lai, antua nanti sabantar jua baru beta kas kanal antua. Antua lagi pi mangael ka pi kabong tadi, baku janji deng beta, tapi antua pung waktu tarada. Antua bilang kata antua mo datang, tapi pacol lupa ka bagimana ka. Jadi antua pi bale di kabong sana, di kintal sapanggal di balakang rumah tu yo. For lia antua pung pacol. Oke, beta pung ade laki-laki satu yang baru sampe di Papua hari ini, beta mau undang dia maso dolo. Beta su dengar dia pung suara, suara ukulele ka suara gitar tu. Mari, Bu Oi, kasi maso akang ana ni dolo, supaya dia bisa bastori-bastori sadiki deng katong. Istori-istori sadiki deng katong. Laki-laki ada belum bisa maso, ada bali sinyal di toko, kaka e. Ah, ini suara ini jauh dari Bali, tapi dia pa dengar sayup-sayup kio, seng ada muka. Ini suara sadap ini. Ah, kalo bagitu beta mau panggel beta pung ade laki-laki satu do, ade laki-laki sadap ini. Ah, dia pung nama, dia pung fam itu Poce Ratu, tapi dia punya nama muka macam bukang orang Ambon ka. Coba dia maso dolo itu. Sapa Poce Ratu ka, sapa tu dia pung nama ana Seram ni. Mari, mari. Halo, halo, mari, halo. Mario. Mario, Mario. Mario itu, ah, ini dia. Ana laki-laki sadap ini. Hei. Halo, hormat. Ade. Ade Eko, Ade Eko dari mana? Ya. Beta ni ada baru abis bacuci ni, Bung. Baru abis bacuci? Bacuci di mana, Ade Eko? Cuci ikang momar, baru pulang deng ini, kole-kole. Bet kira kata cuci ikang garopa, ikang momar saja. Ikang momar jua, omba ada seng bagus. Soalnya ade su pi sampe jauh ka luar negeri, ka negeri keju, ka apa barang sana, tapi ade cuman pulang for makang ikang momar, ya. Bagus jua, kaya momar terbaik, momar saja. Momar terbaik. Momar saja. Nah, ade laki-laki, carita sadiki, kanapa nama Eko, kanapa nama Eko Saputra itu, akang nama macam seng sadap di talinga bagitu ya. Orang-orang di Saparua bilang akang fales-fales. Jadi coba ale jelaskan sadiki dolo, kasi kanal diri, nama, lalu mangkali latar belakang sadiki, supaya orang kanal ade lebih jelas bagitu kio. Oke. Oke, basudara, beta nama Eko Saputra Poceratu. Beta nama Jawa ini diberikan oleh beta punya oma dari Solo. Beta punya mama ini ada dara-dara Jawa sadiki, jadi antua waktu beta lahir, beta bapa seng tau mo kasi nama apa, maka dikasilah nama Eko Saputra Poceratu. Jadi Eko ini katanya Eko Saputra tu artinya putra yang pertama. Jadi karna beta ni ana yang pertama, Jadi sudah, papa seng ada nama, oma tiba-tiba datang kasi nama ini, dan diberilah nama Jawa ini, dan ini yang biking beta dapa buli sampe oras tadi ni sudah ni, gara-gara nama ini ni. Jadi kadang-kadang kalo katong ada absen di skolah begitu, tarus panggel macam, "Eko, Eko, Yohanes Poceratu," oh, masih gaga tu, "Abraham Pariama," samua tu kasar-kasar lah. Sampe di beta tu Eko Saputra Poceratu, jadi kaya lebih alus begitu. Dan beta kamana-mana beta sering dipanggil Mas, dari beta kacil tu. Beta panggil Mas. Mas e, gitu. Nah, itu tu dari beta bapa dapa panggil Mas, beta juga dapa panggil Mas, gara-gara beta pikol nama Eko itu. Oh, nama itu tu satu-satunya di beta pung kampong di Tihulale sana tu. Tihulale di Seram, itu beta sudah satu-satunya nama Jawa tu. Jadi nama ini sebenarnya, ya, beta bersyukur ya, walaupun nama Jawa, tapi nama ini untung bae ada akang pung marga Poceratu di balakang, jadi biking beta jadi Maluku sadiki ka seng. Terus kira beta ni Jawa total sudah. Jadi begitu, Bu, beta pung sejarah nama tu. Tapi carita-carita, ale bilang tadi ale dapa buli. Buli tu apa? Akang macam bui-bui ka apa begitu? Beta seng mangarti. Dapa buli ni, dapa baterek. Dapa baterek dari kacil sampe oras tadi ni gara-gara nama ni, seng bisa. Mo itu guru, mo itu siswa, sampe di kampus, sampe di tamang-tamang kiri kanang di gang, samua. Tinggal katong pung tampa tinggal skarang di Ambon ni, di Karpan, masih jua dapa baterek deng Mas lai. Jadi seng apa-apa sudah. Mas Eko, Mas Eko Patrio lah. Tapi seng apa-apa. Bersyukur. Bersyukur. Mengucap syukur saja karena nama itu akang punya hal-hal yang manis, kio. Biar akang bagitu-bagitu, tapi akang sadap loh, kio. Bu e, nama itu sakral, Bu. Nama Eko tu sakral tu. Begitu, ya? Itu sakral, banyak di video-video tu cewe-cewe bakalae tu yang nama Eko tu kata itu biasa selingkuh-selingkuh ka. Makanya ale pung tulisan-tulisan tu akang soal-soal yang batunangan-batunangan yang su lewat, masih kangen-kangen. Tapi kan mantan ini yang, mantan yang terindah banyak ni kapa e? Aduh e, mantan talalu banya, Bu e. Ih, mantan biking sengsara. Aduh. Siap. Bu e, beta tanya sadiki dolo. Ini kan, beta termasuk orang yang ikut, tau ale pung bagitu banyak tulisan kio. Menarik sakali tulisan-tulisan yang ale biking. Lalu beta mo tanya sadiki dolo, ale terinspirasi atau ale bagimana sampe bisa biking tulisan-tulisan bagus-bagus bagitu yo? Sampe akang jadi sesuatu yang manis-manis bagitu e. Akang lia indah-indah paskali ya. Sadap. Nah, beta ni, Bu. Ya. Beta ni awal menulisnya tu karna beta merantau di Ambon, lalu awalnya beta menulis tu karna tekanan. Beta ni tertekan. Bagaimana? Tertekan? Beta menulis karna tertekan. Mangana keadaan serang beta ancor. Jadi beta waktu merantau di beta pung mama sarane di Ambon sini, beta seng ada punya ongkos yang cukup lah. Beta dapa kasi 500 par pi skola, beta seng ada uang jajan, seng bisa makang, kaluar barmaeng, cuma bisa nganga orang aja. Sudah, beta berfikir bahwa, "Aduh, ini bisa mati nih kalo kaya bagini nih." Pas beta ni, beta jaga pigi di perpustakaan skola, beta su seng ada akal lai. Mati akal ni to, Bu, to? Sudah beta pigi di perpustakaan skola, beta buka bagini, ih, ada buku-buku dongeng ni, ada buku-buku dongeng dari Rusia sana tu. Su lupa lai sapa lah. Ada carita soal, apa, Alis-Alis di padang ini, apa, di salju-salju. Sudah, beta baca, beta mulai pikir, "Ah, ini sudah saatnya beta untuk biking dongeng." Beta tulis dongeng, beta pulang, beta cari kartas. Pas beta pung bapa piara ni antua karja di kantor statistik. Jadi, setiap sore antua jaga bakar-bakar kartas bakas tu, kartas-kartas polos tu. Sudah, karna beta bilang, "Sudah, jang bakar lai, beta pake jua." Jadi setiap malam abis biking tugas, beta tulis dongeng. Eso beta jual di kelas-kelas, beta jual 1.000. Beta jual dari boleh ikhlas beta maso badagang lah. Weh, kamong mo bali seng? Ini beta pung dongeng nih. Gitu. Is, ternyata ada yang suka. Ada yang suka. Oh, sudah. Ya. Pulang, beta biking lai. Beta biking cerpen, dan beta biking komik. Beta biking komik, beta jual. Sampe beta sudah ada punya pelanggan. Jadi beta pung pelanggan itu yang nanti biayai beta punya ongkos jajan setiap hari, beta dapa ongkos pulang, plus beta bisa tabung. Nah, dari situ tuh, beta menulis tuh, itu karena tekanan mati lapar, Bu. Tekanan mati lapar tuh. Kalo barmaeng baru lia orang makang, tuangana e, aer-aer mulu kaluar, tuang isa e. Mati lapar e. Tekanan hidup to, paksa katong harus cari jalang. Itu bukang aer mulu kaluar, Bu, aer mulu malele. Itu akang pung carita sadap tu, Bu e. Lia kue pung sadap, aer mulu. Aer mulu malele sampe mo tampias-tampias. Sudah. Tapi ale, tapi terus, lalu? Lah sudah, itu bertahan sampe SMA. Beta menulis tu. Bertahan sampe SMA. Sampe satu hari ni ada datang lomba dari sekolah, katanya tu ada lomba menulis tema flu burung, biking mading ni. Nah, katong minta baku dapa di, apa namanya tu, di hotel, Hotel Manise. Nah, sampe di sana ternyata beta ketemu dengan namanya Rudi Fofit ini. Nah, Opa Rudi ni ternyata yang nanti jadi juri untuk lomba. Dan beta juga dapa Kaka Ronald Reagan di situ. Dari situ katong pelatihan jurnalistik di situ. Ya. Nah, dari situ beta mulai, oh, ini beta kayaknya harus terus menulis lah. Kayaknya ini beta bisa lah menulis untuk jadi sesuatu lah beso-beso. Jadi itu mulai dari mading, dari SMP jual karena tekanan, badagang, beta mulai menulis di SMA. Pas di SMA beta bapa guru satu nama Bapa Guru Hatu, antua kasi kanal Chairil Anwar par beta, Puisi Aku itu, lewat buku. Nah, sudah antua kasi kanal, beta bilang, "Is, ini puisi bagus." Antua kasi kanal lebih jauh tentang sastra par beta di situ. La beta mulai tarus menulis. Menulis, menulis sampe beta kuliah, lalu pas ada peringatan 99 di GOM Perdamaian hari itu. Lalu beta ni gabung dengan kaka-kaka dong di komunitas, lalu beta baca puisi damai di situ. Sudah, abis baca puisi damai, ada Kaka Wirol Haurisa, ada Opa Rudi Fofit, dong panggil beta lalu antua bilang, "Mari beso datang lalu iko kelas puisi." Nah, dari situ beta iko kelas puisi. Iko kelas puisi pas mo pica 11 September su pica tu. La sudah, ada katong kaka-kaka komunitas Badati dong. Ada samua, dong bajang bagi-bagi kopi. Nah, untuk putar film, lalu baca puisi, la katong iko-iko. Dari situ beta melihat bahwa ternyata, ya, puisi itu dia punya kekuatan untuk bikin damai orang. Jadi yang konflik-konflik itu bisa tastop gara-gara katong punya puisi, gara-gara ada kapata-kapata, dan itu seng perlu senjata untuk katong mau biking damai katong deng katong pung sudara-sudara, katong bisa datang dengan puisi saja, nonton film, minum kopi, katong bisa baku polo. Katong bisa baku sayang lai. Jadi katong hari itu beta mendapat, apa ya, satu pencerahan lah bagi beta punya diri untuk, oh, mulai sekarang beta harus menulis untuk sesuatu. Beta harus menulis untuk kemanusiaan. Setidaknya beta harus menulis untuk biking bae beta deng beta pung sasudara dari situ. Jadi beta pung awalnya yang konsep menulis itu untuk cari makang di SMP, dia sampe SMA, dia berubah saat beta kuliah. Ketika beta bertemu dengan situasi-situasi seperti itu, lalu beta gabung dengan yayasan, dan yayasan itu keliling mo Seram, Saparua, katong keliling Nusa Laut, dan beta melihat banyak realita-realita sosial di sana, terutama pendidikan-pendidikan yang boleh katong bilang miris juga, ada ketimpangan-ketimpangan sosial yang dong dapatkan di sana, dan beta mulailah dengan sastra, dengan kelas-kelas literasi, dengan kelas-kelas puisi. Jadi beta bawa di setiap kegiatan-kegiatan, beta pelajari, katong hadir untuk baca puisi di kiri kanang, dan dari situlah beta mulai serius untuk menulis bahwa, ya, beta dari Maluku, beta setidaknya harus menulis untuk menyuarakan hal-hal yang terjadi di Maluku yang tidak terlihat, tidak tampak. Nah, ini setidaknya dengan sastra, beta bisa bersuara lah. Jadi itu paling kurang beta punya carita, Bung. Jadi ini sadap e. Dari mulai belajar di skola, lia orang makang aer mulu tumpa, to, aer mulu malele. Lalu kemudian, ya, aer mulu malele. Abis aer mulu malele, mau tulis. mau iko lomba for tulis. Ini menarik ini, Air Mulu Malele mau iko lomba for, lomba apa tadi tu? Flu burung. Ah, itu. Flu burung. Mading flu burung. Jadi ale pung Air Mulu Malele baku dapa deng flu burung, jadi ale untung terkenal corona atau koronces tu kio. Ini yang sada, dari situlah ale bisa pica talor muncul sampe ke atas. Nah, beta kira, waktu 11 September 2000 barapa tu yo, katong samua sama-sama kio, ada kelompok-kelompok yang iko menolong supaya situasi di Ambon jadi lebih kondusif. Iya, betul. Termasuk akang kemudian tercipta provokator damai itu kio, semua tamang-tamang yang bergerak bersama-sama. Nah, siap. Adi, menarik sekali adalah kamareng-kamareng ini beta lia Adi pung satu tulisan. Nah, Adi pung satu tulisan itu yang posting di medsos yang bicara tentang surat for mama. Nah, ya. Surat for mama ini paleng bagus sekali. Beta rasa waktu beta baca, beta pung aer mata tumpah. Beta ni juga merantau kio, dari kampong ada tinggal di dalam kota ni. Jadi katong pung hati sama. Tapi bukan cuma aer mata tumpah, inga mama. To, beta pung mama memang su seng ada lai, antua su ada di rumah yang kekal, rumah yang penuh deng damai. Tapi inga mama dolo-dolo kio. Jadi, bukan cuma itu saja, akang juga jadi satu katawa-katawa dalam hati yang biking inga katong tentang bagaimana katong pung mama pung kasih sayang, perhatian par katorang. Nah, beta mau lanjut dolo ka ale punya apa, punya surat for mama itu, beta minta beta punya kaka Oi di Bali yang balong dapa lia, dapa lia antua pung muka yo. Bali, panggil antua Beli Oi jua, Beli Oi. For putar satu tayangan kecil tentang ale pung surat for mama tu, supaya katong samua bisa iko dengar akang. Surat ini bisa dilihat nanti di YouTube juga, di channel YouTube. Tapi malam ini lia di sini dolo, supaya katong bisa dengar akang sama-sama. Mari, mari Tata Oi, silakan. Siap, Tata. Katong pung sudara laki-laki ada su maso tu, jadi kalo abis putar Bung Eko pung lagu, jang lupa laki-laki ada mau. Seng lupa dia. Abis Eko pung lagu, abis Eko pung surat ini, katong suruh dia menyanyi satu dolo. Ya, itu terbaik. Oke, mantap. Siap. Dia cari nada sakali. Siap, siap. Siap. Laki-laki cari garpu tala par toki nada. Mama, jang pikiran. Beta di sini ni sehat-sehat. Surat ini musti beta tulis la kirim, karna beta tau mama pasti pikiran di sana. Beta su pernah bilang, mama pake HP jua supaya bisa baku telpon, mar mama seng mau. Akhirnya skarang saat corona, beta seng bisa pulang, dan katong sama-sama tenga mati, la saling rindu. Surat ini kalo memang bisa sampe tempo, mama jang malas lai. Cukup mama tau beta keadaan. Jang kuatir soal makang. Beta su coba resep yang mama kasi. Di sini beta ada sembako, bisa par tolong-tolong. Ada tamang-tamang yang seng bisa pulang, jadi katong laeng lia laeng. Seng usah pusing deng berita soal pemerintah yang seng kasi bantuan merata. Beta di sini dari dolo bisa cari makang sandiri, bisa karja sandiri, bisa mandiri, sama kaya yang mama ajar. Seng minta di orang, termasuk pemerintah. Mama, beta paleng rindu. Sampe beta tulis puisi aroma masakan mama dari sebelum panyaki ni ada. Beta harap mama tetap sehat, jaga makang yang batul, istirahat yang cukup, supaya tetap kuat. Jang mara e, bulan ini beta balom bisa kirim uang. Keadaan bagini beta seng ada karja. Mama slalu sombayang par beta e, supaya dapa berkat. Nanti kalu su ada, langsung beta kirim. Deng, mama pung kapala masi saki-saki ka seng? Kalu masi saki, jang paksa pi kabong dolo par batanam. Masih ada ade-ade par bantu. Sementara mama jang paksa keadaan. Lalu kalo dudu deng tetangga, jang talalu dengar teori konspirasi. Mar jang banya malawang juga. Mama deng ade-ade musti tetap jaga kesehatan, jaga diri. Beta yakin mama pasti lebe suka di dapor daripada bagosip to. Di mana-mana ada pembatasan sosial skarang. Orang jaga jarak, pake masker, dan banya yang su saki dan meninggal. Beta harap samua cepat selesai. Karna paling seng enak lia orang manangis tiap hari tagal kehilangan. Beta su rasa akang, mama juga. Nah, skarang cuma rindu yang bisa bantu topo beta pung bahu. Ma, nanti beta carita lai e soal keadaan di sini di surat berikut. Kota masih tetap rame, walau banya hati yang sepi macam beta ini. Sampe klakson babunyi, beta kira mama panggil par makang. Amato mama. Ini beta pung surat pertama. Ambon, 22 Juni 2020. Sedap. Sedap. Beta undang beta punya ade Edi dari Papua, mari manyanyi satu lagu dolo, supaya hibur katong pung hati, nanti baru abis itu katong sambung lai. Bu Eko, e? Siap, siap. Adi, su sampe di rumah, Kio? Suara ilang, Edi e. Ale sampe di rumah, ale pung suara ilang. 5 minggu kas tinggal bini deng ana-ana, kas tinggal bini deng ana-ana, sampe di rumah ale pung suara ilang, bagemana? Coba itu jang kasi mute ka apa barang tu yo. Coba ale, ya, bagitu. Seng, akang, jang sabarang-sabarang. Akang mute sandiri, akang mute sandiri jadi. Sekarang ale manyanyi dolo. Manyanyi bae-bae satu lagu supaya katong terhibur. Su bisa, su bisa. Sudah, su bisa, ini, Bu. Bisa dengar, ya. Iya, selamat malam, Kaka Pendeta Reza. Selamat. Panggil Bu Reza saja. Iya, katong kan dari Saparua jadi kaka kaya. Siap, manyanyi jua, jang lama-lama lai. Orang su mo dengar ale manyanyi ni, kio. Siap. Brapa puluh tahun lalu, beta si kacil e. Beta ingat tempo itu, sio mama gendong ai. Sambil mama akar sagu, mama manyanyi, buju, buju. La sampe basar bagini, beta tra lupa mama e. Sio mama e, beta rindu mau pulang e. Sio mama e, mama su lia kurus lawang e. Beta balong balas mama, mama pung cape sio dolo e. Sio tete manis e, jaga beta pung mama e. Sio mama e, beta rindu mau pulang e. Sio mama e, mama su lia kurus lawang e. Beta balong balas mama, mama pung cape sio dolo e. Sio tete manis e, jaga beta pung mama e. Sio tete manis e, jaga beta pung mama e. Siap. Ade laki-laki, dangke paleng banya. Dangke for lagu yang enak, lagu yang menarik, lagu yang katong semua suka. Ya. Salam for maitua deng anana, jang kaluar dolo, nanti kong katong lanjut sabantar-sabantar lai, ya, kalo ade mo iko tanya-tanya. Bagitu, Kio? Nah, beta malam ini selain dengan Adi Eko Saputra Poceratu, beta juga ada yang tadi itu, beta ada bilang, ada tata satu, antua baru pulang dari kabong, tapi antua pung pacol lupa, jadi antua ada pi bale di kabong lai. Jadi antua rasanya pung pacol su ada tu. Jadi antua ada di blakang, beta mo panggel antua. Tata e, mari Tata datang bacarita sadiki lo. Tata Inggu, apa kabar, oh? Tata su lama seng lia, seng muncul-muncul, Tata ada di mana saja? Adi e, barang dong bilang kata katong musti jarak sosial ka, jarak fisik ka, apa, jadi tinggal di rumah kabong saja yo. Mar Tata pung sarong mana? Su berubah pake kaeng berang ka, kaeng apa ni yo? Oh, suele beta par turun capat-capat, be lari sondor bawa kaeng, sapa sondor bawa kaeng tu? Barang Tata pung sarong di mana kong kata, Tata sarong lupa di kabong kapa? Sabar. Tapi, sabar. Be musti koreksi dolo. Be musti koreksi sadiki dolo. Itu mangapa dong bilang kata ana Eko tadi tu, kata dia pung nama Saputra tu nama Jawa. Nah, we, itu nama Maluku asli tu. Itu nama Maluku. Barang bagaimana nama? Coba Tata jelaskan, Kio. Oh, bilang Saputra, Saputra to, katong di Maluku bilang, saloko, satampa, samemer, sabuku, saporna, sarampa. Jadi Saputra itu jua. Tagal itu, nae di kapala aer talas sana la tanya, kata Saputra tu artinya apa? Jelas. Beta su seng bisa bicara lai, Tata e. Sabuku, saporna, sarampa, saruma, Saputra lai tu. Betul, betul. Sepakat, sepakat. Jadi bagini, Tata e. Tata tadi dari mana kong Tata datang-datang lalu Tata su mulai babunyi-babunyi bilang biking batul ini itu yo, Saputra bagitu batul e, Saputra, Satambong, sa apa samua su jadi satu yo. Tata dari mana tadi? Tata tenang-tenang dolo, tenang-tenang hati, tarek napas panjang-panjang, lalu Tata carita sadiki bagimana, Kio? Beta ni tagal dong bilang kata, su apa ka, PSBB ka apa potap tu? Jadi, dong bilang ka seng boleh, musti bakumpul, seng boleh bakumpul ka, kami, aturan banya lang. Katong orang kacil-kacil bagini, katong seng mangarti, jadi dong bilang kata musti jaga jarak. Kalo jaga jarak, yo beta tinggal di tapalang doriang di utang jua, beta tinggal ka bawah yo. Karena cuma tagal os batariak kata be musti turung, tagal laki-laki gaga to, ana Saputra ada, dia mau baca, mau sanjak ka, baca sanjak, jadi be turung, be paling suka dengar dia pung sanjak, bapala e. Nah, kalo bagitu, bukan cuma mangarti, bukan cuma biking sampe di kapala par mangarti yo. Antua tumbu pica dada yo, biar aer mata balandro. Tata, kalo gitu panggil dia maso lai, Kio, ka dalam Foris ni la, katong carita-carita sadiki, istori-istori sadiki deng dia. Tata yang batanya-batanya deng dia soal surat itu akang pung maksud apa? To, supaya dia jelas. Jang sampe dia cuma tulis-tulis surat bagitu dia Tar mangarti ka apa bagitu to? Iya. Tata langsung deng dia jua keo, supaya akang lia manis-manis. Beta batarea dia ka, bagaimana ka, tabaos dia ka, supaya dia bisa ada di Foris ni, kalo katong carita-carita histori-histori deng dia. Saputra e, Saputra, mari dolo. Iya. Mari, Saputra. Ganti ale pung nama jadi Saputra saja, jang pake Eko lai. Nah, itu, Tata Inggo ada tunggu ale itu. Ale carita sadiki deng antua. Ane sapa bilang ka Saputra tu dari Malang to, ka saya ose, macam ose tau ka saloko, satampa, samemer, sabuku, saforna, sarampa, Saputra itu. Itu, kalo akang ada di Malang, itu orang Malang ambel dari kenil-kenil orang Ambon dolo. Orang Ambon dolo jaga pipi ka sana la dong bilang kata, bali cili satampa dolo. Os badan samemer lang. La lama-lama la dong bilang Saputra la itu. Aja. Jelas. Jelas. Ini baru tahu. Tapi memang ale pung sanja paling bagus yang bikin beta mata balandong tu. Cuma beta tanya dolo, su disuru apa mama tu? Itu mama sapa? Ada dong bilang mama bongso, mama piara, mama barana, ada jua mama tiri. To? Ini tulis par mama barana nih, Tata Inggu. Jadi mama barana ada di kampong? Mama barana di kampong. Tadi, kalo mama barana di kampong, jua bilang kata, lebe bae mama pake HP, la sapa mo beli pulsa? Coba kalo ada pake HP bagini la listrik mati la, mo cok HP di mana? Alah. Listrik su maso kampong, Tata Inggu. Ingatang, kalo kiring, bilang kata su lama seng kiring uang pa mama, os kaweng ka blong? Kalo su kaweng ingatang, ambe maitua tu jang sampe gantong muka pa mama. Beta cari yang terbaik nih, Tata Inggu, beta cari yang terbaik nih. Balong kaweng tu kiring kepeng banya-banya paskali pa mama. Jang sampe su kaweng bagini la, os mo kiring kepeng, os mo sambunyi-sambunyi dari maitua, kase maitua babengkeng la biking muka. Tata Inggu e, corona ni ancor e, seng ada uang, seng bisa kiring. Iyo, corona ka koronces ni. Seng tau orang. Tarlambat. Dong bilang ka musim apa lai ka. Tapi memang, biking surat par mama ni. Memang samua orang, biking orang samua, sapa manyangkal mama, sama deng dong bilang to, sei hale hatu, hatu hale sei to, sapa bale batu, batu sumba makang dia, sapa manyangkal mama, nanti sumba makang dia. Wah, Pak Kamar, barat. Berat, berat. Ini barat, ini barat nih. Datang katong di negeri itu, mama-mama jua. Kata-kata bahaya. Iya. Tapi itu jua bisa jua. Tadi dong bilang masih ada di Papua ka? Seng e. Ada di Papua ka di negeri? Di negeri nih. Oh, sebab dong bilang kalo orang su bajalang jauh begitu, dong tulis surat pa mama tu bisa mama barana, tapi juga bisa mama dalam arti pulo. Jadi mama tu berarti Seram, pulo ibu, pulo mama. Terbaik. Jadi tulis surat pa mama itu juga ingat, pulo Seram. Siap. To? Iyo. Begitu-begitu bale. Ingatang kalo su bajalang begitu, kalo dong bilang apa, lot begitu, kalo su bajalang jang bale muka, nanti jadi tiang garang. Tapi kalo su bajalang seng bale muka lia mama, mo jadi tiang garang abis deng tiang balacang abis deng tiang. Samua se, bukan cuma tiang garang. Seng bale muka lia mama, mo jadi tiang garang lapis deng tiang balacang lapis deng tiang gula lapis deng tiang segala macam. Ayo Tuhan kita. Jadi kalo katong bajalang begitu, biar bagimana jua, cuma bilang, kalo jang inga papa lai, tinggal katong yang papa ni bagini jua. Asal inga mama. Selalu. Mama nomor satu. Tapi Tata Inggu e. Tapi barang seng bisa pulang ka? Seng bisa pulang lia mama, dong bilang musti apa? Seng bisa pulang, Tata. Su tutup jalang, musti surat. Tuhan Allah, sapa bawa surat tu? Musti biking surat kio, Tata e, biking surat di puskesmas ka, di tampa-tampa kesehatan tu, supaya katong bisa kaluar. Dolo kalo katong kirim surat ka negeri bagitu, be pi di Stamplas. Kalo seng di Stamplas, be langsung di Pelabuhan Tulehu. Ko skarang kalo su jalang, ko kirim surat deng apa? Sakarang ni kaya su Tuleu tata, kaya speed kio. Iya, tapi pi ke sana, Om, musti nae apa? Bajalang kaki? Rencana nae helikopter nih. Bisa lewat. Kalah tuh, paling maju. Kalo nae helikopter mah pasti bisa ambe mama skali. Bensin seng cukup e, tata. Helikopter begitu bukan cuma ambe mama di kampong, datang deng pisang serambu ka, tamba deng keladi tamata. Sabar, sabar, bebe, sabar dolo. Taru akang di situ saja. Sabar. Sapa tumbu beras? Seng bilang beta lebe pi tumbu beras yo, kala. Taru dolo, beta ada bicara deng Om Eko Poceratu deng Bapa Pendeta Resa. Jang ganggu dolo. Ada bicara deng pendeta, os ganggu tanam sapa? Jalan lah ke tonto. Dong datang bawa pung bengka yo. Barang pung bengka ada banya di sana, kaka? Sapa tumbu beras? Pung bengka ada banya di situ, kaka? Tata yo. Kalo be mo makang, be bilang, ana-ana tu tumbu beras la, bawa bengka kamari. Lalu la bagimana deng? Lanjut dolo. La iyo be lia-lia, dong bilang kata ale bajalang ko lilin tagal biking sanja to kaca, dolo-dolo be cuma baca sanjak waktu Natal tu. Baca deklamasi. Ih, tata, cuma baca di Natal saja. Iyo, barang cuma suruh biking baca sanjak. Lalu Natal, be masih inga be pung sanjak satu, Eko. Be pung sanjak satu waktu be baca waktu Natal yang begini tu, lilin Natal. Kau kecil tidak berarti. Kau bebas tak ada yang memperhatikan. Namun begitu datang panas, kau mencair dan melebur, menghangatkan dunia. Be ingat to? Be masih ingat kan? Kami. Kalo Papen Resa begitu su seng inga. To? Su seng inga tu artinya otak banya, otak pake banya terlalu. Kalo beta ni kurang pake otak, jadi yang dolo-dolo be inga. Kalo ingatan banya begitu nanti lupa. Batul. Seng boleh banya inga. Iyo, jadi otak jang terlalu pake, apalagi pake sabarang-sabarang orang pake otak boros lah antua kase, tapi orang pake otak par bicara parlente-parlente, pake otak par kewel-kewel, laste-laste. Barang sapa yang su kewel, barang sapa yang su kewel lai, tata e. Kan samua ini kan pake otak for banya hal, biking bagus yo, biking surat-surat, biking PKM ka, biking PSBB ka, PSBB apa ka, apa barang tu yo. Akang lia susah-susah lawang. Itu proses, itu proses. Pa orang laeng, orang laeng ada pake otak pa biking bagus, orang laeng pake otak pa biking ancor yo. Itu bukang seng boros otak tu. Beta ni seng pake otak, biking bagus. Orang ada biking bagus, dong pake otak pa fitnah. Fitnah orang di Facebook, Facebook ka apa, sosial media ka apa tu, bilang kata konspirasi lah, bilang kata tokasai, biking diri macam pintar-pintar. Ancor tu, tata, beta pung mama lai tu jaga dengar teori-teori konspirasi tu. Ingatan, bilang antua jang skali. Bilang antua jang skali dengar. Bilang antua berhenti dengar. Itu tetangga ancor. Itu orang-orang pemalas pikir lah mulai bilang kata itu konspirasi. Kalah, konspirasi tidak po. Konspirasi itu apa yo, tata? Beta jua kurang mangarti, pikiran talalu banya. Apa? Beta jua cuma bilang, tapi beta dengar-dengar dong bilang, ko bisa tau kata itu apa? Itu sejenis operasi ka? Tata pulang dari konspirasi itu. Sabar, tapi sabar, sabar dolo, be bale di sajak kumbali dolo. Ya, sajak dolo, sajak dolo. Oke. Laki-laki ini memang perkara rangke kata par biking orang pica dada, seng dua lai. Laki-laki bilang kata, cuma rindu yang bisa apa tadi te, topu be pung bahu. Topu bahu, bisa topu be pung bahu. Laki-laki bilang kata, kota paling rame cuma beta yang rasa sunyi. Aduh. Sarambang itu, tata, sarambang, talapas dada tu. Iyo, sarambang kiri kanang memang kala yo. Tikam palungku kiri kanang. Akang pung pengertian apa tu, tata e? Coba tanya dia tu, akang ana tu, supaya dia akang jadi jelas. Maksud apa tu, Adi e? Maksud apa tu? Itu rindu tu jadi kekuatan par katong pung beban yang ada di bahu. Oh. Jadi katong musti kuat. Jadi, rindu itu seng boleh biking katong lombo, manangis-manangis, padede. Tapi rindu itu biking katong kuat. Jadi katong mampu pikol samua yang ada di bahu. Padede itu sama deng cengeng ka? Cengeng-cengeng. Maraju-maraju la cengeng-cengeng, manangis. Ana-ana banya tulis rindu di status-status Facebook ka apa. Bakala e, rindu onosel-onosel. Rindu balender-balender. Iya. Rindu seng boleh lombo ke tata. Skarang ni rindu jua musti kuat. Kalo cuma rindu sa seng makang. Ada yang tulis rindu pake ayat Alkitab lai yo. Bakala. Orang pi tulis rindu pake ayat Alkitab lai tu. Ana-ana paling sabarang. Ini Tata Inggu pengalaman kapa? Tata Inggu pung pengalaman kapa? Dolo. Beta ni be bilang be beta, biar beta ni tinggal di kabong-kabong di atas to. Tapi be jaga nanaku lai, be jaga tarkira lur-lur dong lai. Bilang kami, ana-ana tulis rindu pake ayat Alkitab dong ala. Berarti itu rindu paling kuat kapa tu? Kalau Tata tinggal di kabong tapi ada pantau-pantau kota ka, sunyi ka, rame ka, bagitu Tata e? Tau, be cuma dengar dong bilang kamu si apa ke, apa normal, normal apa kan? Dong anu le, dong pake bahasa Inggris. Pake new normal, Tata, new normal, new normal. Katong dolo cuma tau mutel new. Dong, iya, barang dong bilang kan musti siap par maso new normal ka apa, new normal ka apa, musti bilang, "He, ada ka?" La be tanya kata new normal tu apa, dong bilang normal baru, beta, "He, jadi ada normal lama, normal baru lai?" Sekarang ni normal baru ni, hidup baru. Oh, normal baru tu hidup baru, jadi hidup lama, jadi normal, dari normal lama ke normal baru tu akang kata kunci cuma pertobatan, begitu ka? Ini bukan pertobatan biasa nih, Tata. Ayo. Pertobatan ini yang biking katong seng bisa, ya, seng kuat mati, katong harus kuat. Iya, tagal itu. Koha musti kuat e, kalo musti maso apa normal baru tu, ya, kalo musti kuat e, musti kuat e, cuma musti biking kuat bagimana? Katong di sini jua su seng kuat lai, Tata e, katong mo maso di new normal ka akang barang ni saja, mar PSBB ni sa katong seng kuat. Ada orang carita normal baru ka, new normal di Facebook, Facebook. Bikin diri macam maso normal baru begitu, macam maso taong baru begitu e. Dia bilang ini, rubah kalakuang samua yang lama. Carita normal baru macam carita maso taong baru. Ini normal baru ni apa? Sampe beta tanya-tanya begitu to. Tuh. Beta kira dong ada main normal baru itu harus. Dong ada main mutel, Tata. Seng bikin sanjak normal baru satu begitu ka? Sudah, kalo su bagini musti bikin, Tata, musti bikin. Iyo, mengala. Yang katong cuma tau, dong bilang kalo os lahir seng batul bulan, dong bilang os lahir seng normal. To? Kalo ya. Os otak kakarlak su makan, dong bilang os otak seng normal. Iya. Lah, kalo lahir bulan makalau, os bajalang tapareku-tapareku, dong bilang os kaki seng normal. Seng normal. Lah, ini normal baru ni apa? Abnormal. Normal baru ni mangkali bajalang salto kapa? Iyo dong. Kalo pake istilah-istilah begitu, pake umpama par orang, supaya orang mangarti to, kaca. Dong pake kata-kata susah, katong yang skola pata-pata potlot begini, katong seng mangarti, katong dudu rai kata, biking par baku malawan, baku malawan di kampong. Rame. Aku datang carita jago kata, normal baru tu begini, normal baru tu begini. Laeng baku malawan kata seng, am begini, am begini. Kalo bilang hidup baru, lebe mangarti ka hidup baru tu apa. Kalo bilang kalakuang baru, hadrat baru, lebe mangarti kata kalakuang baru tu apa. Tapi kalo bilang normal baru, katong musti dudu rai lagi, ini dong maksud apa? Ko be iya, iya saja e. Di mana dong bicara, be bilang iya saja, supaya dong tau jua kata beta mangarti. Seng dong tanya kata, ya kami, os bodo lang. Skolah di mana ko seng mati? Jadi di mana orang bilang normal baru, be iya saja. Dong bilang PSBB, be iya saja. Ada yang bilang apa, social distance ka apakah di social distancing. Social distancing. Nah, itu to, barang itu lai to. La be iya saja te. Sebab kalo be tanya la dong bilang kata, "To kaca e, orang laeng tu bicara ose mangarti, ose dari mana dunia ni? Turun dari gunung kapa?" Jadi be iya saja. Social distancing ni akang su macam mo jadi takancing bagitu. Jaga jarak. Oh, bilang jaga jarak, jaga der, bagitu. Jaga der. Seng jaga der, dor. Dor. Jadi bilang jaga der. Orang-orang di kota, Tata, orang-orang di kota, dong seng pung jumawa par kehidupan e, Tata e. La, ayo jang be bicara lebe lai, be bicara lebe dong bilang kata, "Ose ada skola seng sampe-sampe yo mo kas bicara par orang-orang kota." Jadi batong tinggal saja, tapalang duriang, di mana babunyi buk, jalang ciong bobou di mana, dapa punggul di situ. To? Jelas. Jelas, jelas. Turung aer masing, mangael, hela barang satu dua ekor begitu. Ya, kalo hela begini dapa komu, be inga Eko bilang kata tadi dia dapa komu lai, kapa dia makang komu. Ya, panggayo komu dolo. Tata Enggo e, talinga su seng garser lai kapa? Tadi dia bilang, "Momar e, bukang komu." Aduh, sio Tata e. He, momar, os lia momar deng komu. Momar, kio. Kalo kacil, kacil tu tatari. Mari be bilang ose, kacil tu tatari. Basar sadiki kawalinya, basar sadiki lai momar, lebe basar lai komu, basar lai cakalang, lebe basar lai tatihu. Ose, kalo bukang orang aer masing, jang bicara orang aer masing. Alah, jelas. Jelas. Tata e, hati-hati jang babengka iko kapala. Bicara jang sabarang-sabarang, kio. Tagal itu, ampun jua e. Turun dulu di aer masin sadiki. Oh. Buang jaring. Buang jaring sadiki. Par sagala hari huhate ni kio. Cuman yang dapa cuma ikan tatu di sini saja. Karna di kota ini kan tarada momar lai, tatu saja. Barang ikan tatu banya. Mari be bilang ose. Kalo os dapa tatu to, kalo os dapa tatu, os kupas kuli tatu, la taru kuli tatu di karang-karang situ. Nanti jaga lia ka udang besar-besar to, udang lobster ka apa dong bilang, makang kuli tatu. Itu kalo tangkap lobster pake kuli tatu. Ini orang Soalnya bukan soal tatu yang sadap, tetu yang sadap ka Tata e. Tetu tu yang sadap. Ini banyak kesempatan for tetu, tetu saja. To biking ini, biking itu for tetu, tetu saja jua. Beta be seng mau tamba banya di situ lai, jang jadi dosa pa beta, sebab be dengar kemarin dong bilang kata, sapa ada tetu uang corona ka, tetu uang, ayo sudah jua. Ja be seng mau campur lai, jang jadi dosa par katong mulu. Jang batetu, orang tatua bilang jang batetu. Ada tetu, jadi tetu yang bukan pung, tetu yang pung hak ada baik, kalo tetu yang bukan pung hak. Nah. Tata e, itu ana itu, ana Eko ka, ana Saputra ka, ana Satambong ka, ana apa tu dia pung nama tadi lai? Saputra, Saputra tu. Dia pintar mamasa lai tu, Tata e. Jadi, tangkap momar ka, tangkap tatu ka, tangkap apa, dia bisa lai tu. Coba tanya dia, dia pung mama pung resep apa yang dia tau tu, Tata e. Itu kalo tulis surat macam begitu pa mama, tapi seng tau mamasa, itu berarti surat parlente-parlente to. Sampe kalo tulis surat macam begitu par mama, berarti musti tau apa yang mama biking. Tau mamasa, tau pi bameti, itu musti tau samua, tau pi pata tamatel ka ujung-ujung kasbi itu musti tau. Tapi kalo tulis surat begitu saja, tapi seng tau yang itu-itu, sempo. Tenang, Tata. Beta su ambel ilmu-ilmu itu lama, dari SD. Nah, tapi ingatang, jang sampe dapa metua la metua gantong muka pa ilmu-ilmu itu. Bisa e, maitua randang muka, beta randang dia lai. Baku randang. Maitua sekarang pas os bawa patata mata, maitua bilang, "Apaan sih? Mendingan makan Indomie." Makang Indomie lah, tipes loko tata e. Se lele mata lai. Itu sama deng Yohanes Jari Sambilan, dia pulang kemarin begitulah. Ada di, inilah deng mama panggil dia kata, "Nyong, marilah makan jua." Lah dia masuk ke dapur begini lah, dia bilang kata, "Ma, gua udah lapar nih." Ih, jelas. Dong pung ade Demianus datang bisi-bisi pa dia. "Mama e, mengapa Busu ganti nama jadi gua?" Pas Yohanes dia, Demianus bisi-bisi, dia bilang, "Hei, lu bisikin apa?" Asik. Demianus lari bilang, "Bapa kami e, ganti nama jadi lu la pangge beta gua lai. Ganti be nama jadi gua la pangge be nama lu lai." Jadi binatang. Kalo mama tu berarti tampa putus pusa, ada kabong di situ, ada tamatel di situ, ada gandong di situ, ada sudara di situ, ada bahasa di situ lai. Jadi, ya, mama tu besar. Yang ada pi merantau sadiki-sadiki lai, su ade emak mengalai. Tata e, dari surat tu tadi selain urusan, Tata? Suara Tata Inggo, hilang, bisa dengar apa-apa satu lai. Tata Inggo pung mic, Tata Inggo pung mic apa yang hilang? Tata Inggo pung mic buka dolo. Ha, sudah, jalan tu. Sudah tu, Tata, aman. Aman. Aman, mantap. Aman, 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 aman. Sudah. Tata Inggo e. Itu apa nama dia? Sudah, dapa dengar mantap, Tata. Tata dengar suara tidak? Tata? Tata? Antulis, alai ini antulis apa? Sudah, aman tu, Tata, aman. Dapa dengar. Aman, aman. Katong dengar, oi. Tata pung talinga su sunyi lai kapa? Nah. Jang, sudah, Tata. Sudah, masuk, mantap. Tata aman, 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 Tata, aman, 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 aman. Aman, aman. Aman, Tata aman. Beta, katong dengar Tata pung suara, Tata pung talinga sunyi kapa? Oh. Talinga tu sapu deng minyak kayu putih sadiki, Tata yo. Tata Inggo. Talinga sapu deng minyak kayu putih sadiki, supaya akang jang sunyi. Ah, su dengar kembali. Ah, su dengar kembali. Adi, lanjut. Ya. Ah, nanti sadiki Tata tu dia muncul lai, lalu katong sambung deng antua. Antua pung talinga mungkin parlu, apa, tadi nae di kabong, mangkali ada mai-mai maso ka, lalu tasangko sadiki, Tio. Jadi mai-mai tasangko parlu kore-kore akang, biking akang manis-manis sadiki supaya antua pung talinga bisa dengar kumbali. Siap. Carita-carita ni ada dua hal dolo, mau cek deng ale. Yang ale bilang kata resep mama tu apa? Resep mama. Ale bicara soal resep mama tu. Resep mama tu. Mana? Mama tu jaga kasi resep. Biking ikang kuah kuning. Cas akang. Oh, ikang bakar. Ikang masa karing. Ikang, apa namanya tu, kuah lemong. Makan deng papeda to. Ya. Siap. Itu sadap. Itu sadap. Jadi barang-barang itu, resep-resep sederhana itu bisa biking for bertahan hidup, Gio. Bertahan hidup, labe sisa tu. Labe sisa. Jadi, akang pung makna sebenarnya kembali ke pangan lokal. Kearifan lokal. Pangan lokal, kearifan lokal. Jadi jang pasti deng baras ka, deng apa ka, to. Dengan demikian kan katong lebih bisa bertahan hidup situasi bagini ni, to. Seng bisa barap sembako, bue. Dia pung kata sandi ini. Mana laptop? Ya, ya. Harap sembako mati. Ya, ya. Sembako tu kan sembilan bahan pokok to? Ya, sembilan bahan pokok. Nah, mar yang datang di sini nih akan jadi ya limbako, ampako. Limbako nih lima bahan pokok. Ampako, ampa bahan pokok. Ya, akang seng jadi sembako. Timbako lebih cocok. Ya, timbako lebih cocok. Tiga bahan pokok, baras, minya, deng apa lai satu? Baras, minya, deng satu lai talor. Seng gula lai, talor, su ganti deng talor. Talor. Itu kalo seng ada resep mama, mati tu. Siap. Jadi, momar bisa tolong-tolong susah, to, papeda, sagu bisa tolong-tolong susah, sayor matel bisa tolong-tolong susah, to, daong kadondong bisa tolong-tolong susah. Betul. Nah, pertanyaan beta, ale selama ini karja apa saja, Nyong? Beta selama ini menulis, Bu. Beta menulis saja. Maksudnya, menulis lalu apa lai selain menulis? Beta menulis, terus, buku PDF, buku puisi PDF, itu dijual untuk juga bantu donasi. Dan juga beta bikin video dengan teman-teman untuk corona ini. Katong bikin video yang, ya, bisa edukasi sedikit dan juga katong, ya, bersuara sedikit lah, katong kritik-kritik sedikit. Supaya buka orang punya pikiran, terus katong juga, apa namanya, memberikan pengertian bahwa musti, corona ni katong musti serius lia akang juga. Dan katong harus bisa mampu bertahan hidup. Katong seng boleh berharap berbagai bantuan, padahal memang kenyataannya begitu. Kalo katong baharap katong mati, jadi katong harus gunakan semua yang katong punya. Yang dolo misalnya katong tu ojek, tapi skarang su di rumah, katong punya kemampuan apa di rumah? Makanya katong bisa biking kursi ka, katong bisa jual online. Katong bisa biking kemampuan lain, mamasa-mamasa, katong bisa jual online. Jadi, apa sa yang katong punya skarang ya harus dipake untuk bisa bertahan hidup. Kalo seng, ancor, Bu. Ya. Gitu. Lalu bakuliah deng tamang-tamang tu bagimana akang pung carita? Deng tamang-tamang katong baku dapa juga melalui dengan video-video, terus katong sepakat untuk katong bertemu dan katong biking video. Nah, selain itu katong juga biking video-video semacam tukar carita itu, memberikan apa e, penguatan, memberikan motivasi bagi orang-orang muda untuk bisa juga mengambil tindakan kreatif di tengah-tengah pandemi. Jadi, di tengah corona ini katong seng harus mati, seng harus putus asa, ini belum kiamat, begitu. Masih ada hal yang harus katong lakukan, prestasi-prestasi yang harus katong kejar, itu juga harus katong lakukan. Katong seng berhenti untuk menyebarkan kekuatan. Katong seng berhenti menyebarkan nilai-nilai positif kepada katong punya teman-teman. Oke. Sudah dibilang bahwa corona ini memang, apa namanya, virus, tapi dia masih bisa katong, apa e, cegah lah. Katong harus pake protokol yang ada, ya, masker, segala macam yang dong biking itu, katong pake masker. Tapi katong seng bisa ambil kesempatan, apa namanya, mengambil sikap untuk diam. Karena sebagai orang tua diam, ana muda diam, lalu katong bagaimana? Katong seng ada punya, seng bergerak, katong mati. Jadi, ya apapun yang terjadi, ya katong harus tetap bergerak untuk menghidupi, karena ini di sini di Maluku ni laeng, kasi hidup laeng to, Bu, to? Ya, betul, setuju, setuju. Kalo stop, mati. Sementara ya katong seng dijamin yang betul-betul. Oh, kalo macam beta tinggal di rumah saja sebagai ana muda, misalnya bantuan-bantuan. Nah, katong kaya seniman, kaya katong ni, Bu, to, yang tulis puisi. Ya, sapa di provinsi ni mo kasi katong kepeng? Seng ada. Jadi, kalo seng berbuat, mati. Konten-konten kreator seng bergerak, mati. Itu harus berbuat. Ya. Ya. Itu menjadi menarik karena apa yang orang tua-tua ajar for katong, yang di ale pung surat tadi ale bilang juga tentang mama, katong bisa bertahan hidup karena mama su didik, ya, orang tua-tua su didik katong supaya katong bisa bertahan hidup. Seng berharap dari bantuan pemerintah, seng berharap dari bantuan orang, katong bisa pikol semua tanggung jawab dan beban itu sendiri, malah bisa tolong tamang-tamang laeng. Itu hal yang beta kira pelajaran berharga dari orang tua-tua yang turun ke katong e. Iya, betul. Betul, Bu. Itu yang selalu mo kamana pun kaluar, selalu orang tua-tua bilang. Ya. Beta panggel Tata Inggu kumbali maso ka, supaya antua kasi nasihat sapanggal dua panggal lai ka katong, lalu katong kira-kira bisa konklusi apa for tenga-tenga malam ini, kasi sebuah proses belajar sama-sama for katong pung kehidupan bermasyarakat, supaya katong jang lia corona ini sebagai sesuatu yang, apa, membuat katong stres, apa, stres, depresi, tertekan, tapi katong harus bagaimana dengan semua protokoler yang ada, mengupayakan supaya katong punya hidup ini tetap berjalan dengan aturan-aturan yang berlaku. Beta kira itu yang paling penting, e. Karena katong seng bisa tinggal diam, seng bisa tunggu-tunggu bantuan datang for katong. Hidup ni harus tetap berjalan, tapi dengan bijaksana. Betul. Tata e, Tata Inggu, ada di mana? Talinga su bae ka? Talinga su bagus ka? Su bisa dengar katong ka balong? Tata, Tata sunyi ka? Tata masih sunyi tu. Tata macam patong saja. Tata ada maeng patong ka? Tata cuma ada bale gambar saja. Ada suara. Tata ada maeng patong ka? Halo, Tata. Ate kantor lo. Satu orang pi ate kantor lo. Beta seng bisa. Tata. Isare. Tata Inggu e. Tata Inggu kayaknya wifi putus kapa tu? Tata Inggu, coba cek jang sampe Tata Inggu su karam. Bahaya. Tata Inggu balong bayar wifi kapa? Tata e. Ai, Tata hilang jejak batul lo. Hilang jejak, hancur. Durian jatuh, Tata dapa kapa? Seng, Tata ada maeng apa, patong-patong tu yo. Maeng enggo basambunyi ka, enggo lari, maeng patong. Satu orang musti lapas itu dolo. Sonto antua dolo, sonto. Pi ate antua. Ate antua, ate antua dolo. Ya. Ah, itu. Su bagara tu. Sudah tu. Ada makang ini no. Jelas. Ah, ini Tata jelas. Tata jelas. Tata jang makang sandiri. Tata jang makang sandiri. Sagu salempeng patah dua yo. Orang tua-tua bilang tu yo, Tata e. Tapi orang tua jua bilang ingatang, kalo bakar sagu Sampoerna tu biasa ada satu yang angus. Jadi, anak-anak, biasa kalo anak-anak ada yang kalakuan terbaik lah. Mama bilang kata, "Ose ni macam sagu angus no." Ah, itu akang tu. Sudara-sudara laeng kalakuan bagus. Cuma ose saja. Ose ni macam sagu Sampoerna, satu salempeng angus, ose no. Nah. Nah, Tata, ini kan katong su bacarita su cukup panjang yo. Tata mo kas nasihat apa for akang ana Eko ni? Nanti kong dia, katong ator waktu kombali, katong tiga, katong ampa ka, katong lima baku dapa kombali di dalam, Jadi, beta mo bilang bagini. Apa namanya? Carita istori-istori barikut, to. Jadi, kasi nasihat sadiki for dia jua ka, Tata. Orang tu kan, manusia tu berubah kalo dia mangarti deng dia rasa, to? Jelas. Jadi, kalo kasi matematika, dua tambah dua tu ampa, to? Tapi jua os musti biking sampe dua tambah dua ampa tu dong rasa. Nah, kalo orang menyanyi, biking lagu, biking nyanyiang, orang biking sanjak, itu yang bahasa yang biking orang rasa. Bukan cuma mengarti, tapi orang rasa, to? Siap, Tata. Jadi, orang berubah tu tagal kepala mengarti deng hati rasa, itu bisa berubah. Dong bilang kalo orang berubah kalo mengarti. Tapi kalo mengarti tambah rasa, orang berubah tambah bingit. Jadi berubah bingit to. Jelas. Berubah banget begitu. Berubah bingit. Coba ulang akang dolo, Tata. Beta pung talinga sunyi tadi pas Tata bilang itu, yo. Ulang akang dolo supaya katong pake akang jadi tagline. Ulang akang sadiki dolo, jadi tagline, jadi tagline, tagline, tagline. Sabar, sabar. Beta jawab ini dolo. Be manyao satu dolo. Be manyao satu di sabla lai dolo. Tata jelas. Tata sibuk jelas. Tata ini biking katong, Tata su halo-halo tu yo. Eko, siap. Nanti katong lia Tata, halo, halo, tuh, antua kanapa? Bisa, iya, saya mengikuti dan monitor percakapan aja dari tadi karena lagi sambil double dengan satu lagi seminar di sebelah. Tapi ya, terutama dengan dampak COVID dan ini kan. Coba ingat, Tata bicara apa, Tio? Keterpurukan-keterpurukan yang Tata terbaik. Halo? Tata luar biasa. Tata luar biasa. Tapi ade, carita kembali sambil Tata ada lia, bicara dengan tetangga ka sapa barang, Tio. Katong dua tukar pikiran. Ade lia apa di kota tadi? Ade pung bahasa sura tu, kota masih rame. Maksudnya ade, kota rame ni apa? Coba ale carita sadiki mangkali ale pung pengamatan dari hari ka hari ka. Soalnya beta ni tinggal di kampong sadiki lai. Jadi seng talalu lia keadaan dalam kota kio. Kamareng saja, kamareng hari apa yo turung, tapi kemudian ada orang baku iko, baku iko, baku lari, baku lari, beta tar mangarti itu apa yang terjadi. Jadi beta lanjut pulang saja, hati gelisah soalnya. Nah, ale lia bagemana tu di dalam kota? Dalam kota ni tetap rame, Bung. Tetap rame. Meski sudah dari PKM sampe PSBB, itu orang masih tetap rame di jalang-jalang. Orang masih jua tetap bajual, orang jua masih tetap kerja, dan ya ada hal-hal yang terjadi. Ada kasus kamareng itu ya, ada orang yang kasi turung mayat dari ambulans. Dan itu biking rame. Di mana tu, ade? Jadi, itu di Batu Merah. Oh, kanapa ko? Itu katanya ya ada, beta seng tau pasti, tapi dong mau ambil mayat karena menurut dong itu bukan corona. Oh, oke. Jadi itu bukan meninggal karena corona. Oke. Tapi katanya hasilnya sudah keluar dan itu memang positif begitu. Oh. Jadi, karena kejadian itu justru yang bikin PSBB itu menurut beta seng berhasil karena itu paleng banyak massa takumpul di situ. Jadi samua masyarakat langsung tastop di situ bakumpul, samua orang langsung jadi reporter untuk rekam. Gitu. Dan menurut beta itu hal yang seng perlu dan ya itu seng penting untuk dilakukan karena terjadi penimbunan basar-basar di situ. Jadi, orang seng membiarkan lagi ya polisi melakukan polisi punya tugas juga kaya macam, ya. Nanti Bu bisa lia di video sandiri lah apa yang terjadi di situ. Oh iyo, nanti sabantar kong, beta coba-coba lia di video di mana, di akang medsos ni ka, di televisi ka, di mana, ade? Ada di, paleng banya di YouTube su ada, paleng banya juga di Facebook. YouTube tu apa tu, ade? Katong di kampung ni katong su tar mangarti lai. Nanti mangkali Tata Ingku yang kasi jelaskan jua. Ya, YouTube itu satu ruang untuk satu media untuk Bu bisa kaya Facebook bagitu. Bu bisa upload video-video di situ. Oke, oke, oke. Nanti bisa nonton di situ ka? Bisa nonton. Oke. Lalu kata PSBB itu kan maksudnya supaya orang seng berkumpul ka, bakarumun, lalu terus polisi, tentara di mana yo? Pejabat-pejabat yang biking PSBB di mana yo? Beta seng tau ni, Bu. Entah hal-hal itu terjadi tu datang, tapi kalo cuma satu dua memang susah. Karna seng banya, gitu. Kalo massa su banya bagitu memang seng bisa blok talalu banya. Aduh, hati susah lai kaka e. Situasi bagini ni, ya, hati susah karna situasi bagini masyarakat dalam ketidakmengertian, to, masyarakat dalam ketidakmengertian, pemerintah yang musti kasi penjelasan, mungkin kurang kasi penjelasan, atau su kasi penjelasan tapi tar jelas-jelas. Aduh, ini katong seng tau musti bagemana. Ada masyarakat yang, apa namanya, yang bilang bahwa kurang sosialisasi, kurang informasi. Gitu. Katong seng punya satu juru bicara yang bisa menjelaskan ke publik, begitu. Yang misalnya ada berita-berita yang seng betul, harusnya ada juru bicara yang nanti bicara bahwa berita ini seng betul. Berita ini yang benar. Iya, iya. Yang ini hoax, iya, yang ini konspirasi, ini lain-lain, gitu. Nah, katong seng punya itu. Iya. Iya. Dan katong punya media-media misalnya, media-media resmi, halaman-halaman resmi dari pemerintah, itu tidak digunakan maksimal, gitu. Jadi, ya misalnya berita-berita tuh bisa dikasih tahu di situ, di-share. Menurut beta kurang promosi, kurang penyebaran secara massa masif begitu, jadi kurang banyak. Lah, kalo beritanya tuh cuma kasi tau di berita ini sekian, ya dia tidak bisa menyentuh semua orang di Maluku ini. Oke. Nah, tiba-tiba kebijakan sudah kaluar, ya orang kaget. Ada orang yang kaget, ada orang yang seng tau. Jadi itu, Bu. Jadi masih tetap rame jua ka? Situasi di dalam kota masih rame, masih rame jua ka? Iya, masih rame jua. Katong coba, ya, terus kalo biasa kenapa, Eko? Kalo biasa PSBB di kota-kota laeng itu kan sunyi itu. Orang samua di rumah, biking apa-apa semua dari rumah. Tapi PSBB di sini masih ada orang di luar. PSBB di sini kaya hari Minggu lah. Jang sampe dong pikir PSBB itu akang sama dengan, PSBB sama dengan PSBB kapa? Nah, dong pung pemikiran-pemikiran ini yang ada jua masyarakat yang seng tau. Tetap kaluar. Sehingga kalo masyarakat ni dia jua seng konsumsi berita di media, ya dia jua seng tau apa yang terjadi. Ya. Jadi ada orang juga yang su pamalas untuk konsumsi berita-berita, kapala saki ganggu dong punya ketenangan hidup, dong punya pekerjaan-pekerjaan, dan dong memutuskan untuk stop konsumsi berita-berita. Nah, ini juga yang bikin dong seng tau perkembangan. Ya. Gitu, Bu. Oke. Beta kira, ale pung tulisan itu tulisan yang baik e, tulisan bagus, dalam skali maknanya. Beta harap Surat for Mama tu bukan cuman part 1 saja, akang harus ada part berikut lai. Dan beta kira katong punya percakapan malam ini bukan cuman ada di sini satu kali ini, nanti coba katong elaborasi, kolaborasi kembali dengan Tata Inggu. Beta mau panggil antua sebentar lai, kalo antua bisa maso lalu kasi nasihat ka, wejangan ka, apa barang tu ya for katong sadiki lai, lalu trus nanti katong coba lanjutkan katong punya kegiatan malam ini ka, ada aktivitas apa yang katong mau lakukan. Tata Inggu, Tata, antua ada pi kabong ka, antua ada pi bicara deng sapa lai di luar tu, ada biking, apa, kue ka apa barang tadi tu e? Ka makang sagu ka, ada biking apa tu? Ada colo sagu. Antua su ada tu. Tata, mari. Mari lalu kasi wejangan ka, nasihat ka, apa terakhir sebelum katong malam ini katong, apa? Halo. Katong, iyo, oke, dengar, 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 Tata. Lanjut. Iyo, jang marah. Tadi, ayo, apa, be janji biking ulu parang par. Tata? Tata, Tata salah tekan. Oke, Tata masuk. Ya. Oke. Ya, oke, jang tindih salah-salah. Tindih yang batul-batul, yo. Tindih salah-salah kaluar dari rumah. Oh, biking beta barang berdosa macam begini, bakala e. Di mana katong ni tindis laeng tamang e, katong ni tindis ela sagu. Bukan tindis barang begini-begini. Jare-jare biasa tindis jareng begini, oh, suruh tindis kano kecil-kecil begini, tau salah saja. Tau salah. Iyo, tadi ada tapotong sadiki ta. Yakobus sabla dia, beta janji dia apa mo biking ulu parang pa dia. Tadi be turung be su lupa bawa jaga jawas tu lai. Lalu Tata lanjut, mau bicara apa deng akang ana Eko ni supaya deng akang ana Saputra, lalu kasi nasihat sadiki lai ya. Jadi, musti tulis tarus. Supaya orang jua bisa rasa dan bantu par perubahan. Kalu orang cuma mangarti-mangarti saja, dong bilang mangarti-mangarti pa akang rasa kering-kering, to. Tapi kalu orang mangarti deng rasa, itu orang bisa manyaga bagus par biking perubahan. Jadi, katong musti rajin baca la rasa lai. Apa yang laki-laki su tulis-tulis to, beta ni orang pata-pata potlot jua be bisa rasa yo. He? Oke, siap. Nah, itu terus dengar kembali. Ya, Tata, selain for Eko, Tata mau bilang apa for warga di dalam kota ni yang ada biking PSBB ni, kio? Warga dalam Bendar, be bilang bagini, mo pake peraturan dar dunia, dar surga, dar neraka lai. Tetap saja kalo kapala batu sama saja. Ingatang, barang ni dong bilang musti taru aturan par diri sandiri. To, jadi jang, ya, di mana orang, di mana, jang maca lalamung. Be cuma mo bilang jang maca lalamung. Di mana berita bilang begini, iko ke sana. Di mana orang bilang begini, orang bilang ka kiri, timbang ka kiri. Orang bilang ka kanan, timbang ka kanang. Lase-lase seng ada pung kandirian satu. Persis macam lalamung di aer masin begitu e. Yang penting ingatang, barang ni seng gampang. Su lia contoh di mana-mana. Rabe mata la lia, contoh ada di mana-mana. To? Orang cilaka tu banya dari malawang nomor satu. Nanti kong bajangkit, tapi kalo malawan kepala batu, seng ini, seng disiplin diri, cilaka. Tetapi itu yang pertama, to. Jadi kalo pemerintah su bilang jaga jarak, jaga jarak, jaga der, to. Jangan. Ya. Tetapi juga dalam situasi begini ni, ang ajar katong par laeng, tolong laeng. Tinggal di rumah bukan berarti seng bisa biking apa-apa, bapala. To? Be lia to, be lia, beta ni biar bodo-bodo skola, blakang skola jua, beta jua nonton televisi, be lia dia macam di Cina to, macam di Cina to, waktu dong bilang pandemi di Cina ka apa to, orang gantong makanan di pagar-pagar yo. Jadi, orang-orang langgar, sapa yang seng pung makanan, dong bisa ambe. Jadi seng kasi langsung deng tangang, dong gantong di pagar la dong tulis apa-apa satu di situ, to. Jadi orang jalan. Jadi katong bisa biking macam-macam, maski kong tinggal di rumah, to. Bukan berarti la katong seng mati akal. Kalo tinggal di rumah seng biking apa-apa, os mati akal di rumah. Os mati bukan tagal corona, tapi os mati tagal mati akal. To? Jadi, laeng tolong laeng. Jadi, puisi mama ni coba tu ingatang. Mama tu tampa piara. To? Ya. Mama tu gandong, mama tu tampa piara. Mama tu kahidupang. Mama tu biasa kasi hidop deng mati, yang penting anana jadi. Mama tu biar bajalang deng kabaya tarobe-tarobe, yang penting anana basaleng bagus. Mama biar makang kurang-kurang, yang penting bisa suap anana, bisa gunting papeda, bisa gata papeda par anana makang. Biar mama seng makang ikang, mama cuma makang kua ikang, tapi anana bisa ini. Artinya mama tu identik deng kehidupan. Nah, dalam situasi macam begini, inga mama tu inga kehidupan. Jadi, jang biking diri sampe jadi ancaman par kehidupan. To? Ya. Sapa pun yang jaga kehidupan, sapa pun yang telaten perawat kehidupan, itu berarti dia membawa perilaku mama. To? Siap. Batul ka seng, Bu Eko? Batul skali, Tata e. Mantap. Jadi kalo rindu mama tu sama deng rindu hidup harus terjaga. Rindu hidup harus terawat. Jadi, ya, itu. Katong bisa mengarti akang kalo baca Eko pung sanjak. Tapi kalo cuma perintah-perintah, la bilang, "He, ose ni sapa la ose perintah beta?" Malaikat jua ator beta seng kuat yo. Cuma ose, wali kota, cuma ator beta, bukan. Tapi urusan salah-salah. Jadi orang katonjang, katong ambe deng kekerasan macam begitu. Orang katong pung kalakuan tu, ada bodo ni, tetap os tunju pintar, dia tunju lebe pintar dari ose. Ada tar kuat ni, tapi os tunju jago, dia biking jago lebe dari ose. Jadi os musti ambe di ulu hati, ambe di dada. Itu yang dia bilang, pake kata-kata tu yang kanal di orang, tembus di orang pung ulu hati. Dong bilang pukul pica di dada. Itu baru dong bilang, biar dia lebih kuat dari ose lai. Tapi kalo dengar kata-kata saja, oh, kami, dia bilang, "Gue be su biking salah ose no." Nah, jadi begitu. Jadi ada katong pung, dong bilang apa lokal ka, kearifan ka, apa lokal tu, katong musti tau betul. Sebelum katong kenal dunia, katong kenal diri sendiri dolo. Apa yang atur katong, nilai-nilai, kebiasaan-kebiasaan. Akang begitu jadi be harap orang dalam bendar, cio katong ni gambar kabong saja, to. Nanti kalo bilang, barang be dengar kata, dong cari batang kasbi par tanam di dalam bendar jua seng ada yo. Be bilang kami itu rasa. Selama ini sombong deng Indomie, sombong deng, ya, kala e. Sakarang mo rasa kata abis. Batang kasbi keladi, kasbi petatas, kong bili ubi. O cakar di mana? Pi beli kumbili di Frizz sana to. Dong bilang Frizz ka apa to? Pi cari kasbi isi di sana, pi. Jadi be musti tinggal jaga be pung kabong jua, jang kamari. Ana-ana tasipir siang-siang, bajalang pa talawaru dari kota la dong rampok abis isi kabong. Nah, abis. Su bagini baru bale muka nga kabong. Oke. Oke, Tata. Beta kira malam ini malam bae for katong samua e, Tata. Katong bisa istori-istori. Beta kira ini kolaborasi yang bagus, bukan kalaborasi. To, kalo kolaborasi itu akan menghasilkan hal-hal bagus. Kalo kalaborasi itu akan menghasilkan PSBB yang berubah jadi PKM ka, PKM yang berubah jadi PSBB yang seng jelas tu keo. Jadi nanti kong orang dalam bendar jua dong yang urus-urus, beta di ujung tanjong ni. Beta cuman lia-lia saja, lur-lur dari jauh, katong seng tau apa yang terjadi yang batul yo. Tapi macam Tata bilang tadi itu su bagus. Jadi Tata mau sampaikan apa lai terakhir ka? Bagitu ka? For akang ana Eko, deng for katong yang lain. Beta cuma mo bilang paling terakhir begini, Bu e. Ingata dalam situasi macam begini ni, ini barang baru, jadi katong musti pung pengetahuan. Katong musti tamba pengetahuan. To? Cari mangarti bae-bae. Jang cari mangarti karna dengar orang bilang di stamplas-stamplas. To? Yang kedua, katong musti pung, selain pengetahuan, katong musti pung kemampuan. Kemampuan par tau kata disinfektan tu musti pake bagimana, musti kata sterilisasi musti biking bagimana, katong pung kemampuan par bali apa ka, masker ka, biking masker bagimana, itu yang kedua. Jadi ada pengetahuan, ada kemampuan, dan yang ketiga yang paling penting tu katong musti pung hikmat. Tong bisa, kalo samua ada tapi hikmat seng ada, ose macam tiang listrik karing-karing begitu e, tiang listrik tong tali. Minta hikmat, minta hikmat setiap hari dari tong Allah par pimpin langkah, pimpin kata. Iya. Par tau kata ini situasi baik ka situasi buruk. To? Ya. Jang kas tunju diri, tunju jago sandiri, tunju kuat sandiri. Lase-lase tapeper begini, la bilang kata orang biking. Ya. Sudah jua e. Oke. Tata Inggu, dangke paleng banya for malam ini yo. Nanti kong abis itu katong baku janji kumbali lai yo. Baku janji kumbali lai, la katong baku dapa di hari berikut yo. Bagitu e, Tata. Oke. Tata jaga diri bae-bae, jaga kesehatan bae-bae, lia kabong bae-bae. Ada hasil jang lupa katong e, Tata yo. Kirim sadiki ka katong sini, ka katong sagu salempe pata dua laeng rasa-rasa kio. Mo kiring apa lai, kecuali ale dong ada inga hasil kabong, ale dong selama lupa hasil kabong, nanti su bagini baru bilang ada hasil bage-bage, to baca. Beta mo batanam ni, beta mo batanam. Makang pizza jua, makang pizza. Di sini, di sini di ujung tanjung, di ujung tanjung seng ada pizza kaka e, Tata e. Jadi akang bagitu. Oke. Adi, Tata su lanjut dengan antua pung hal yang laeng, mangkali antua mo pi lia sagu ka, mo bale papeda tu. Ale punya kata-kata terakhir ka atau apa, nasehat ka atau apa ka, sampaikan for katong pung warga di kota ni, di negeri ni, supaya di Bendar ni, supaya orang bisa tau lebih banya. Nanti beta harap katong ator waktu kumbali, kalo ale punya part 2 atau ada sanjak, katong pake istilah sanjak saja. Sanjak apa yang bagus lah, katong istori-istori akang kumbali di akang Facebook ka apa barang ni yo, supaya orang lebih mangarti, lebih tau. Bagitu, Adi Eko, ada apa yang ale mau bicara lai terakhir ka atau malam ini for basudara samua yang laeng? Ya, beta cuma mau bilang untuk basudara dong semua, katong jang talalu cepat untuk ambil kesimpulan saat baca berita dan juga mengambil sikap yang terlalu buru-buru dalam menanggapi suatu persoalan yang terjadi. Karena sekarang ini katong samua harus hati-hati. Katong harus pintar-pintar cek informasi yang betul, katong seng dolo laeng kasi salah laeng, dan katong juga harus tetap stop laeng kas taku laeng. Jadi stop sebar hal-hal yang balom tentu benar di WhatsApp itu paling banya, di Facebook, tapi katong kasi kabar ke sodara-sodara tu yang betul-betul, supaya nanti seng terjadi hal-hal yang katong seng inginkan lah. Dan juga untuk anak-anak muda, tetap berkarya, tetap bekerja dengan protokol yang ada, katong tetap berdoa dan katong lakukan apa yang harus katong lakukan. Katong sebarkan tarus nilai-nilai positif dan seng boleh diam untuk melihat sesuatu yang salah. Harus disuarakan, harus dibicarakan, harus dilantangkan dengan karya. Yang pasti, bukan dengan kekerasan. Itu saja dari beta, Bung. Ya. Siap. Basudara semua, Ade Eko, dangke paleng banya. Terima kasih for waktu di malam ini sudah bisa istori hari-hari deng katong. Semoga ini semua bisa menjadi sesuatu yang bermanfaat, dan beta harap ada kali lain lagi, kalo ada tulisan atau apa yang katong bisa kolaborasikan, katong bisa istori akang di sini, di Ini Beta Parse, katong bisa bagikan akang, atau satu hal yang beta lagi kepikir tadi, bagaimana katong bisa, para seniman-seniman muda, coba katong pikirkan untuk bagaimana bisa berkolaborasi di dalam media seperti ini. Jadi pake virtual untuk menuangkan ide, bakat. Beta kira kalo Ambon sudah ditetapkan menjadi city, kota kreatif berbasis musik oleh UNESCO, mestinya katong juga musti pintar berkreasi, melakukan sesuatu. Supaya pikiran seng cuman terfokus ke corona, pikiran seng terfokus ke ketakutan, pikiran seng terfokus ke sesuatu yang jelas-jelas membuat depresi, tertekan, lalu kapala pono, seng bisa biking apa-apa lai. Mari katong berkreasi dan katong menyatakan, menyampaikan kebenaran, jang diam, jang diam. Ada hal yang seng betul, ada hal yang seng adil, ada hal yang seng nyaman di hati, di pikiran, di dada, di dalam katong pung sumsum tulang hidup ini, sampaikan. Sampaikan supaya katong samua bisa tau dan katong memfungsikan katong pung fungsi sebagai masyarakat yang peduli dan juga bisa membantu pemerintah di dalam menjalankan semua hal-hal yang perlu dijalankan. Dan yang paling penting adalah tutu talinga dari hal-hal bodo-bodo. Macam tadi Tata Inggu bilang, buka kapala, buka pikiran, supaya bisa lia, belajar banya, dengar banya, jang bicara talalu banya. Tapi perlu menyampaikan apa yang perlu di saat yang perlu, dan laeng musti hahalang, laeng baku kele deng laeng, untuk jang kasi salah, tapi lebe bae katong laeng baku polo, baku kele, maju bersama-sama, supaya katong bisa lewati semua gumulan-gumulan hidup menghadapi bencana yang bukan secara alam ini, ya. Semua boleh bersama-sama. Beta kira ini sesuatu yang baik malam ini lewat Surat for Mama, katong boleh dibukakan untuk banyak hal, boleh melihat kehidupan, dan katong mari sama-sama laeng tolong-tolong laeng. Inga apa yang orang tua-tua bilang for katong. Dan itu menjadi pelajaran penting, menjadi sesuatu yang berharga untuk katong lanjutkan di dalam kehidupan sehari-hari. Jang tunggu bantuan datang, tapi bagaimana katong berkarya deng katong pung hidup untuk bisa menjadi berkat, bukan cuma for katong pung diri, tapi for semua orang yang lain. Tuhan tolong katong samua, supaya katong pung hidup ini boleh tetap baik dan memberikan, menularkan kebaikan bagi banyak orang yang lain. Beta kira bagitu saja. Ini beta Reza Carnamual deng beta pung ade Eko Saputra Poceratu. Poceratu. Ada Tata Inggu dengan teman-teman di belakang, tim Ini Beta, ada tadi Bu Edi Upesi, ada Kaka Roy Sipahelut di Bali. Katong mau ucapkan selamat malam for samua. Tuhan sayang katong, sampe katong baku dapa di Ini Beta Parse edisi yang berikutnya. Tuhan berkati. Siap. Malam bae. Salam, Atu. Salam bae.